Ang gan khorokno borok buji nai, o borok sanai. 12-13 din pore abo. 12-13 din pore se bo kesa media o kok din horo. Bo nogo sopaijak already. Bo tai tai paran borok hamya ni saba. Ang nije bini kaka ble. Ha? Bo parani borok bai tongna muchungya da? Para bai tongna muchungya da sida. Bo para bai tongna ble, hwnkhe tam parano donam khaiba. Puila phuru do, saimalaya bo hotat kore phaikha. Saimana muchungo. Phainani bwskango bo hotat kore phaikha, chwng saimaya. Bo horo se sao, ang nogo phai tongo, hinwi Agartala saphaiyo. Bo nogo phainani hwnkhe, baireni phainani hwnkhe, koi khe age nogo phone khaina nango. Ang nogo phai tongo kaka ba ma ba bo samung kwrwi hwnkhe. Tophano bini gari mo bini kaka. Paran bini borok, gari twlangwi chairman paran borok at kaisa phaimani guno paran borok kisa nailiya. Bai si bini logi bini logi onyo, onyo paran borok bo tongo. Sema kata. Sari kwlai khai to sothani bongno kudi phu. O para tamdi kwrwi sini oro. O para bono sabo hinai to. Hinai sabo bo. Oro joto se 13 din malik. Ang bini kaka ni je. Borok bai to sisi no para. Ang babuni buphai wngmo. Sak tongbo oro. Joto sino kaisa bwlasa. Bolai bo, bolai bo jaga. Hinlai bo o jaga na. Puila bro sajla maya bo phacha phai rega sai maya bini loge onyo borok tongo. Aboni bagwi para borok phacha bo siliya. Da para borok bo siya pon to tisok rekha ble. Bo siya ble. Tisok mani pore 6-7 din. 10-12 din pore, bo tesa kok tir borok kok tong din je paran borok, ano bunani tongnani hai wngko sabo, hai wngko sabo, o kok borok nongkho no, bono sob buna naikhe no. Buna kok sung hain tikhlai bui man ble. Buna nai tam laba, buini si man ble. Abo bwtwi bokhorok twi saka. Chwng tamni, tamni bui tong laba. Sini sa, bono tong phaimani sakhi, SDM ni je asugwi nogo dai kwlang thango. SDM asuk jaga ro. Acha bo police tongo. Tabuk je nogo phaiphuru bono o sorkarni je niyom rok test mes khaina rok aborok jotono paida aro. Test khai khaijak manso. Abo bo oro rogo khe test khata khaibai khaibai ya ule sa. A bepare hwnkhe ang doctor no proshno khaikha sarigo. Bo to ayang baireni phaiphuru to khaijagwi phaio chwng sai mano. Khaiyawi kebono yakarya. Tripura phaibaiwi khe da khlaikha. Sir ni swngmani abo khai ang saimanya ni sa doctor ang. Hingke aro phano paran borok. Aro no, aphuru khe chwng khlai kha ta. Baksa hingbai kha ta. Yang lockdown ni jak. Test khaijak ya ro. Test khaijak ya. Khe magni ya para. Hingke oro je baire o tong phainai andaran bwsla. Bini bagwi je para problem wngmani, a problem chwng bo phatsa phaimani saibo maya, horo se khobor mano, 7ta dege 7:30 rok wngmano. Hingke bo sinima para se haino se lockdown khlaijak. Paran borok rok phatsa tisongo nailiya bini logi tei baireni borok tongo kaisa bwrwi. Hingke chwng mwtwi obostha o chwng phatsa tisonani paran borok kebo gosiliya. Hingke doctor rok swngmani, o doctor rok bo oro phai check da khai, khaiya, ang bo borok sai manliya hingke. Phatsa tisongma da tokya, chwng tisokya bo hinya, porman tongkha, kagoj check khaima tongkha chwng tisogo. Hingke ang bo doctor rok amtwi Aman sir amtwi rok hinwi sao hingke ba chwng gosiliya. Hingke aboni 2 din ni pore khaino SDM tubui nogo dai riphaikha. Nogo dai akoi eko bobo je niyom mote kheno manwi tongo. Chwng bo eko bo teacher riphaikha chwng kunu saya, boni borok tongo, sini chwng tongo. Borok manwi rinai ri tongwi o sankang hwnkhe. Hwnkhe je tabuk je borok kok Tripura no je kok nohoro. Chwngno bono tongnani para kisa khe hayung koya. Borok already 12-13 din nogo phai sopaijak. Tabuk se kok nohoro bo. Hwnkhe a kok bono bono tongnani le boron boron phaikha. Bono sa bunani hin saka. Je a, o program no naiwi, je a kok Tripura no naiwi, channel naiwi, je nuknai rok, paran borok rok, mane, bwkha dukhu nangjak kha ta, kha khe hamya wng twi khe. Chwng to borok no bunani kok no kebo sana kwrwi. Tisongno bo to bibechona wngkha khe chwng tisongnai no, paran borok chwng borok khibna ba. Hingke amo se borok se tabuk bunani tongnani chwngno naio, hai naio hwnwi motwi khaiwi jodi kok sarok rikha hwnkhe paran borok khe bahai khe chajakno ba. Abono twi channel ni borok rok norok bai jogajog khailiya da? He. News khaina se. Nga kobol koloi sai tongo, bongni uklogo jodi motwi hai kok saka hwnkhe FIR se khaijaknai sai tongo. Sabo? Kobol koloi. Sabo khaijaknai? Mane je biyong bongni bagwi je sanai kha. Bongni uporo jodi kok saka hwnkhe. Hwnkhe bo, hwnkhe borokno chwng kok thaisa sai manliya. Chwng manliya. Emne khe chwng bongno thangna bo uchit kwrwi tabuk. Thabo thangya. Chwng tamni thang tongna ba niyom se khaijak. Bongor kebo ta hapdi, borok bo ta ongkhordi. Borokno ongkhorma nukhaibo norok doctor wngmano hwnwi sai rimano. Chwng tamni borok bai thang tongna kok sai tongmani dorkar ba. Hwnkhe borok tabuk je 10-12 din already nogo phaijak, aboni pore bo je kok Tripura koktun din hormani chwngno bunani tongnai hai kok sao. Chwngno para tijakya. Bo para hapjak se already, hwnkhe bo bahai khe para ma hapya saba. Norok abo le joto to phaikha abo tabuk koktwma rohormani da na aphuru rohormani da? Koktwma to miya nwngno nohorkha. Miya o ang rohorkhe response maya. Abo khobor ki bo aphuru rohorjakmani da na miya swkango rohorjakmani? Bo swkang se horo. 19 tarikh se horo. Bo already pura nogo phai koyek hapta nogo phai sokpaijak se. Hwnkhe le nwng nogo se santi songkho khai sokpaijak hwnkhe nwng tei tamno oro gunukul khai tongba parani borokno. Parani borok dukhu nangjak kha ta. Bini complain mamani yagulo parani bororokno cross verification khara khaikha ba norokno kok to swngkha bahai bwtwi norokni boktobyo naharjakliya. Chwng borokno bo kuno saya, borok bo chwngno saya, chwngno kebo phaiwi wngkha phaina bo kwrwi, reporter rok kebo phai swngphaina bo kwrwi, kebo phaiya bo chwngno swngna bagwi. Norok phaikha, norok swngphaikha. Tamo sa? Kok hwnkhe chwng iko tabuk je sai thangmani obo ani kaka kwlaio, hwnkhe Niha dibo apon kaka. Je Niha no twi kok banglaimani, kok hwnkhe tei kisa ang yakung simi sasino, ang jehetu spot o bo tongo. 3 tarikh o se norok containment zone declare khlai bera ako joto khabai kwlangkha, paran borok joto kiri korok wnglai tongmani jora. Uro bo corona virus manjagwi twlangjakmani jora. Hwnkhe thwima to 9 tarikh o thwikha, aphuru to thwiya kho, kintu chwng jotono kirilaimani hoito ekta tongo. Amang chimangwi tonglaimani jorao chwng abo je sorkarni rule rijak guideline chwng jotono manwi tongo, protocol chwng jotono palon khlailai kirimani bisingtwi paran jotono borok kebo rule break rok khlaiya. Hwnkhe amtwi khe chwng palalai tongkha. Hwnkhe 6 tarikh o hothat khlainai je takhuk Nihar, bo wngkha bairo samung khai tongmani. Takhuk Nihar bo saripangni, 6 tarikhni saripangni jorao 8ta 8:30 mo hai time wngmano anumanik, obo hai jorao hothat ang nogo phai tongo, call khai horkha. Call khai horkha hwnkhe paran borok sai mankha. Ar call khai hor obo bo saka bo bini logi masa mara bwrwi masa tongo. Hwnkhe aphi hinwi khwnalaikha. Hwnkhe chwng paran borok Niharni buma bai kok salainani kisa buji nailaikha hinwi phailaikha. Kuthum laikha. Ulo je bera tongmani jagao second gate. Hwnkhe a jagao jokhon kuthumwi salaikha hwnkhe bumani khuktwino chwng khwnakha masa mara pho. Hwnkhe asole chwng ulo buji mankha masa marani bwrwi se khoroksa bini loge masa mara parani bwrwi khoroksa bini loge tongo. Hwnkhe buma bo abo buji silabya na hoito. Buma no saka masa mara bwrwi. Hwnkhe ba tabuk hospital o se kuchaso hospital o. Hwnkhe ba aboni meaning oino bwkhak thang tongkha ble. Hwnkhe paran borok a jora joto khwnai tongo. Jotono saiman wngkha khwnai tongo hwnkhe ba kaisa kuisa hinjinai no o kara khunjok bo tongo. Nana kwlainai bo onek kisu paran borok tongo. Hwnkhe ba wngkha hamjwk bai sajwk bai bwsa bai se phaikha bwla sa. Abtwi khe se kisa mane just joking rok khlailai tongo. Kunu walaimung kwrwi. Hwnkhe a bising bisingo chini para teibo okra chakra rok tongo, chini chairman sahab tongo, bobo a bising bising parani kokno twiwi sabo bai kok rok khlaiwi, call rok khlaiwi bo busy nungwi tongo o bepare. Hwnkhe ang nijibo aphuru doctor bai kok salai tongkha, ang doctor no appeal khlaikha, "Sir, bo jodi Tripura phai treatment khaijak khaijakya nwng saimanya hwnkhe," tei kaisa ang bono swngphiyokha, "Sir, sorkarni kunu institute quarantine jodi bebosta tongkha, aro tongnani bebosta khlai de man?" Abo bo chwng swngkha. Hwnkhe abo todo tongo, kintu salai nainai, saimaya ko tonwi mano maya. Omtwi rok wnglaikha, hwnkhe ses porjonto to phano parani okra chakra borok rok sakha, "Tonidi, a bwrwino tonwi maya, a bwrwino tisok maya, tonthun, para tongthun," hwnwino thangwi paikha. Phiya ba a jorao doctor kwrwikha. Abo last decision, mane final je chini kok a dino je kuthumlaima jaga chwng salaikha, tongthun, parani borok phaina khe wngkha kebo bada khaiya. Bo nogo phai tongphai khe tongthun, sorkarni je rule rijak, guide rijak, abo bo manwi tongthun, ta nongkhorthun, phatar bo ta nongkhorthun, amtwi khe chwng salai paikha. Hwnkhe a dino amtwi khe chwng paikha, phiya ba a je last final decision na phuru doctor rok kwrwikha. Aphuru doctor rok kwrwikha. Bo hoito sai malangliya na parani borok tonthun hwnwi himani a kokno hoito bo sai malangliya na. Hwnkhe chwng a jora bo Niharni bumano chwng kutuk laiya. Hwnkhe Niharni beparo se chwng kok salai, ek din, dui din swkang ba advance kisa swkang sao khe parani borokno bebosta khlai khamun, chini chairman sahab a kok sai tongo. Kisa chablai mankha mun ta. Kok chablai bono torinani bebosta khailai mankha mun, a kok se chwng salai. Mane compromise se chwng naio a jora bo. Hwnkhe abo paikha parani borok tubuna bagwi se ang bachaino ri ra khari nwng aro tongmaya. Hwnkhe aboni time dino thang tongya ko. Aboni time dino 7 tarik. Tongya khe bini bai bai thang tongya. Time dino 8 tarik. Already khai paikha. Hwnkhe 8 tarik o hwnkhe 8 tarik jora siring siring wnglaikha. Hwnkhe Nihar borok tong borok cha abo to chwng siliya. Hwnkhe 8 tarik o hwnkhe SDM, BDO, tei chairman songrok tei sorkarni kwbangma borok rok tongna logi o police soho phaiwi wngkha parani phona dona phona dona hinwi yasi susurwi police tubui SDM BDO tubui job na phai no phailaikha ta. Ang nije bo bumung khui phaijaknai borok, bumung khujakha, hwnkhe teibo tongo bumung khui swng phaijaknai rok. Norok tangwi bono toniya hin. Hwnkhe aphuru salaikha, thik ase, parani borok baksa kirimani bisingtwi amang chimang o gana bo corona virus manjakmani bising kirima chama bai bono swnglaikha, bujina nailaikha, hwnkhe bujikha tabuk chwng gosikha kwlangsidi hinwi adino kwlangwi thangkha 8 tarikho. 8 tarikho Niharno tubui dai kwlang thangkha SDM nije tongo. Hwnkhe aboni pore tei kunu kok banglailiya, sabo salailiya, hibi hinliya, abo 8 tarik paikha. 8 tarikni simi tini o swkango 19 tarik jora, miya 19, o swkang 19 tarik jora. Kebo Niharni proti kok sanai bo kwrwi, hinai bo kwrwi, kebo mungsa sanai kwrwi. Kok Tripura bo se norok phaiwi khobor thumwi twlangmani kwrwi, keno bo kok sama bo kwrwi. Chwng saimano kok Tripura phaiya. Gaboni ulo hwnkha khe 19 tarikni sarik jorani kok Tripurani news o chwng khwnai rikha. Nihar Debbarmani nukhungni bisingtwi kok silchajak o kamini borok rokno. Tamni kok silcha hwnba Nihar Debbarmano para tisokna naiya, bunani toknani hinwi lojja rio, bwrwi gwnang hinwi loge bwrwi wngkha, a bwrwi biriman manwi phaimani se gari maya wngwi bo twi phaimani. Ahai rokno podre podre parani borok se buna tongna hino hinwi nai, mukti sobor kabra obtwi hai rok kwbangma chini kamini proti kok Tripura wngkha allegation rwi tongkha, mane kok Tripura koktwma twi saklai tongkha. Hwnkhe abono khwnalaiwi parani borok kha hamya wnglaikha tei kha dojak laikha. Hwnkhe aboni pore thik 20 tarikho ang nijeno voice message rwkha tei text message khlaikha ang wngkha kok Tripura no. Sir, nwng je koktwma o kok awai khlaimani a kogo jotto le kubui kwrwi aro wngkha chengra baswng sapuljak tongo. Nwng abono kisa tei waisa chini parani borokni kha hamrina bagwi nwng kok phirmung rwdi nini channel ni bisingtwi kok awaini bisingtwi hinwi samani response maya tini jora. Kintu ang bono message 20 tarikho no dibor, dibor no rwkha text message tei sarigo ang bono voice message bo rohorkha, hwnkhe tabuk jora sajakya tei ko omo hai. Hwnkhe tini obono parani borok rok kha hamya wnglaijak. Obo jahate bini channel ni bisingtwi phano phirokmung maliya chwng, chwng kha hamya wngwi tongo. Hwnkhe kok Tripura obono kisa phirokmung rwna tongmani bo hoito spot o phaiwi ground report twlangwi bo obo satai hwnwi ang kha khaio. Borok khoroksa media ni samung khai tongnai rok ba. Hwnkhe tini mo hai jorao kok chini khorang channel norok phaiwi chwngno omo hai statement nakha, chwng jeta kubui parani borok jotono tongo. Oboni sakhi parani borokni kokno ang share khlaio, ang nije bo gotona bo tongba, hwnkhe obsukno tongmani tini rokni bisingo phano o kamini proti je kok silchajakma taisa phirokna wngthun, obo koimung narwgo. Chwng parani borok to bono bo phaiphuru hotat khobor mankha, hotat khobor manmani pore ta phaidi bo hinya. Bono bini logi bwrwi bo tongo hwnwi khwnao, tongmo masa mora rok hwnwi khwnao, hwnkhe logi bwrwi tongkhaiba bo iko thaching samani ako doctor bai chikitsa khaijak je phaikha phaiya se miya, hwnkhe doctor no bo swngkha bono phaiphuru airport o kaphuru simi chikitsa khaijak, oro phai khaijakmani chwng saimanya hwnwi proman ya, hwnkhe chwng logi borok tongo khe chisonani muchungliya. Hwnkhe tophano bwkha tongthokya, bo borok tongnai ba parani borok. Tubuna hwnwi eko bini kakani gari no chairman bai bebosta khlai laikha. Nini kakani gari rw hwnai tabuk chini oro lockdown choli tongo. Laisu laithang khai maya, buini nogo bo thangwi maya, buini para bo thang maya, gari area tong phano. Hwnkhe bo ani kakani gari khe ang phaiya hwnwi sao. Hwnkhe bini logi bo borok tongo, hwnkhe tongma masa mora rok hwnwi khwnao, hwnkhe ba doctor rok phano tonglaigala thun hwnwi uansugwi chwng siring siring khe tonglaikha. Phaiya chini hwnkhe chwng tamo khaina ba. Tubunani hwnwi no chwng bwkha tongthokya. Horo sokphaimani ang khai rogwi thusi tongkha. Hwnkhe tubuna hwnwi bebosta khaiwi iko taisi buma phungo soina phaikha na chairman soi rikha nahar mano rok hwnwi sawi tamo sajak bai khe saimanya. Buma soina bo nai bo chwng swkang baireno bini wngkono Nihano ringkha. Nini kakani gari rohornai, kakani gari khe ang kaimaya. Ang phaiya bini gari bai. Phaiya khe kajai doctor bai phano tongo, nwng phaiya khe chwng tamo khaisinai tabuk buini gari bo rohor maya. A kok sa hokha ta bono. Hingke tai o swkang khai bo to chini para 8 tarikh no phai sok paikha. Kaham khai tonikha bono. Bini aro bo wngkha BDO rokno tala ri kwlang thangkha lockdown rwui. Hingke bini nok gana bo thangya. Hingke bo tamo nok gana rok thangwi kutugo hino bunani tongnani hwno hwno rok hwnwi o swkang 19 tarikh dangkamo bo dino khobor porijago. Khobor pori khobor rogo mano. Kok Tripura. Kok Tripura o. Kok Tripura bo against wngkha ek chaita kok manai bo o kokmang sai tongo, kintu tai bipokhini kokno bo kuno ulek saimaya. Swngmung kwrwi. Iko chwng kokbo rohogo abono, aboni kuno respond kwrwi. Tamo nai norok tabuk hwnkhe? Chwng to o kokni against o chwng obo tatal hwnwi chwng ma sata. O kokno phirogwi nathun. O phirogwi rosai nathun. Sabo? Oi je nok malik tai o je prochar khainai. Sabo hwno? Media Komol Koloi song. Kok Tripura ta. O kok to pura tatal. Chwng to Kok Tripura ni bisingtwi se khobor mano, Kok Tripura no ma rosanai ta. Bono ma rosanai. Kok Tripura ma rosanai. Bo samni yago manwi ek pokhoni. Bo bipokhoni kok kunu khnaliya. Kaham hai kunu saimiya. Ebong Niharno bo tabuk rom nahari swngmano, nini kakani gari bai nono naharnani naiphano nwng tangwi phaiya hin. Nwng phaiya hida hinkai hinya sadi, tabuk bwswng sadi. Ma sanai nwng, nono sabo gana gana nini nok rekawi buna hingka, o kokbo sadi nwng. 10 din bwswng sasidi. Chwng to nono 8 tarikho phaiwi bala basa kain tonikha. Nwng bai ang kokbo saka, ang bini thago. Ang nwng bai kok saya da, ang bono swngnai. Oro tao oro phaikhe ang nwng bai kok saka, bahai tong, kaham no tongo thago hwnwi nwng sao. Hinkhe oboni ulo ba nwng bahai khe wngkha bunan tongnani parani borok kudi phaio, nok gana phaio hwnwi prochar khai mankha ba. 12-13 din ni pore. 12-13 din ni pore. Hinkhe parani borok lachima hinwi chango. Ang nije bo bini thago lachikha. O kokno khnaui. Ani suk se saikat suk, ani darani suk hwnkhe ani suk saikat. Ebong kokbo salai tongo. Hinkhe tini phungse hothat khwnao ang, nala khas khwnaya. Wngkha parani borok rokno buna tongnani hwno hwnwi, nok goriwi kudio hwnwi Kok Tripura o rosi rohorkha. Are o swkango tongma ulta pulta sao, tini bo hai khe saokha, bo sa bai tongnani chwng bai tongna naiya deba, chwng bono nokni borok hwnwi khairogwi naharnani hwnwi bo gosilaikha, bo phaiya hino. Tongma bwrwi bo logi twijak bo tongma borok paran borok bo lockdown jora kisa kirikha rwgwi rokno. Hinkhe doctor rok phano tongra thon. Doctor hwnwi khwnao chachu doctor bwrwino. Nini tabuk dolni bisingo bono swngdi.